Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze kelum. Namai kepeikeu zi 30 tingkum kum 2025, rimai hegî gu Zeme mangka I Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Marasam News ndu railangbe tew ze, chunage anui UPI teitatewbe lam ge ze, pa kakedaibe keu ncheukeu ge hingde misongga ze helei gu lei ze kacheu de lei. Zai chize PhonePe, GPay zai anui ngkau kumi pezat kecham kechambe gene anui teitatewbe lam ge ze helei gu leibe ze NPCIme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai NPCIme ne sa ze, aibe hingde ze naikum tingkum kum 2025 lungki ge pelane helei gu lei ze kacheu de lei. Railangbe ge anui kechang rangkâng mi ne meramme tai ge lang gai dezaine penui zi so tewtewbe ze mi bank account latbe ting ge mi zi kai gaibe lui gene so tew gu lei ze kacheu de lei. Anui gu Zeme lui ge ze chige bam bam da kane leus du chinggumme ne bam mak ku lei ze cheu ze aize mi bank account latbe ting ge mi zi kai gaibe lui gene so ze tew gu lei ze sa lei. Pelam zane chuna ting ge fraud tewbe, scam tewbe ramme, ki kakesangbe ziegene chinggumme ramme ze tew ngga rabe hanggene NPCIme ne aibe hingde ze teleu gai de lei ze du kacheu de lei. Zai chirumak ze tingtie ge anui kechang rangkâng lang gaibe ge ze 30 second ze nang nangbe kau da kane leus du chunane 15 second ge chiang nang gu chibe rangkâng ze nang meramme tai ge pie tew gaibe ze tat tu gu lei ze cheu ze speed to speed gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane aibe lam ge du tingtie ge 30 second kanangbe ge ze de 15 second runne nang gu lei ze cheu ze chirumak ze mi gu bank balance check tewbe ge ze 15 second kanangbe ge ze 10 second runne nang gu lei ze NPCIme ne sa de lei. Zai chirumak ze chunane tingnai mipui kat ge kunta ka 24 lungki ge nang lo 50 runne nang gu bank gu balance du check che tew dau dui gu lei ze kacheu de lei. Tingtie gum ze nang ne ning patbe pelua, nang ne kenei neibe luage nang gu bank account gu balance ze nang check che tew dau lak gu lei ze cheu ze bank account gu balance check tew rabe gu limit du bam gu lei ze sa lei. Pelam zane server down tewbe lei ze dau daube ziegene nang tingnai mipui kat ge kunta ka 24 lungki ge nang lo 50 runne nang gu bank gu balance ze nang check che tew dau dui gu lei ze kacheu de lei. Income tax return file tew rabe du pehî ze tei ntua gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze job tew mâ ne pa kakedaibe ncheukeu tarik 15 suage ITR file tew makbe ne yi lei ze kacheu de lei. Pelam zane ncheukeu tarik 15 chang dezaine Form 16 ramme ze du patpatbe ziegene chibe ncheukeu tarik 15 chang dezaine job tewme employme ramme ne ITR file tewbe ne yi lei ze kacheu de lei. Chauchau gume chuna re kachangme du ration card ze e-KYC tew mak che la rei mei meleina hangge governmentme ne ncheukeu tarik 31 riak kachangbe pehî ze di si gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chauchau gume chuna re kachangme du ration card ze e-KYC tew mak che la rei mei meleina ne e-KYC tew ra hangge rangkia gai kakedai de lei. Tingtie ge governmentme ne tat tibe keu tingkum kum 2025 kezingkeu tarik 31 riak lu ne pehî ze di gaibe kau da kane leus du chî wangchang makme zai chirumak che chî lu se du tew wangchang lakbe ramme misongga ze bambe ziegene chinggumbe ramme hang ne pi lu ze pa kakedaibe ncheukeu tarik 31 riak kachangbe pehî ze kai si gai kakedai de lei ze sa lei. Chibe ziegene ningnui online gene du tew dau dui ze offline gene du tew dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. My Aadhaar zai My Ration RD gene nangnui apps ze download tew lu ze online gene tew dau dui zai chige nang gu Aadhaar number kai lu ze chige OTP ze verify tew za zai pakenabe ge nang offline gene tew gu lei dezai nane Aadhaar gu centre gene tat lu ze tew mak che zai nane CSC gene nang tat lu ze aibe nang gu ration card ze e-KYC tew dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Ze ningnui ne ncheukeu tarik 31 riak kachangbe aibe ration card ze e-KYC tew mak lei dezai nane nangnui gu APL so mak, BPL so mak zai su AAY so mak ze ningnui hangge ntane governmentme lam gene ngaube ramme ze ngau ta kam gu de lei ze kacheu de lei. America kedei gu president tew ze bambepeu Donald Trump ne sa ze European Unionme chu ze 50% tariff ze kai gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze America kedei gu president ne sa ze pa mâ du European Unionme tai ge agreement ramme ze du tew nei mak lei ze cheu ze pa ne 50% tariff European Union ge kai gaibe be ziegene chunage Indiaram kedei ge du pe gu effect ze pi ra hangge ngaudau dui lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge Indiaram kedei ge state kecham kechambe bam ge lum kakesangbe ziegene Ministry of Educationme ne hezie 46, 46 days hangge ze chutti ze du peikam gai ’nde lei ze kacheu de lei. Zai aize lang 46 ne chutti pei gaibe state ramme ze Uttar Pradesh, Delhi NCR, Bihar, Tamil Nadu, Maharashtra, Karnataka, Rajasthan zai West Bengal aibe state ramme ge ze Ministry of Educationme ne chutti ze pei gai ’ndi de lei ze kacheu de lei. RBIme ne sa ze wang kakedaibe tingkum kum 2026 kum ge du Indiaram kedei gu economy ze mâ du heleukeu mak le sui ze ’ntuâ tat che bam gu lei ze kacheu de lei. Chunage America kedei gu President Donald Trump ne country kecham kechambe peireige tariff kai ze pesuisui pa ne kaningningbe tak gene tewneineibe tak tew ze tewpat tewgut pelam ge America kedei gu court ne Donald Trump du ze tariff lam ge ze tew'nsau tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze America kedei gu court ne sa ze President pe gu right bambe riâ zai pa ne peranchi bambe peireigene pa ze pe pî kim ze zai chirumak ze pa mekeu de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene America kedei gu court ne Donald Trump ne pesuisui tew ze tariff kaibe lam ge ze kamtuan di de lei ze cheu zai chirumak ze court ne sa ze economy du ne ’ndam lu ze tewneineibe tak tewpat tewgut ra hangge aize petau mak lei ze Donald Trump lam ge ze action ze lukeu gai de lei ze sa lei. Kedeireige kelak yilangbe peu Elon Musk zai chirumak ze Tesla company gu CEO peu ne petâ bam gene resignation ze pei gai ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Elon Musk ne sa ze thank you and goodbye ze tweet tew gai lu ze chibe America kedei gu government tâ bam ge pa ze job gumbe tew ze chige pa employee tâtew ze bambe ze government tâ bam ze saupen chi chiak ze sau gai ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze a hia ne lu loi de lei ze du rang gai zai chirumak ze chunage America kedei gu president tew ze bambe peu Donald Trump ne pesuisui gene pa ning gene bill lukeu gaibe ze Elon Musk ze pa ’nning mak de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage America kedei ge kelak yilangbe peu zai chirumak ze kedeireige kelak yilangbe peu Elon Musk penai a America kedei gu president Donald Trump penai kakge relation tingte ge election ting ge ze zai chirumak ze campaign tewbe ting ge ze penai gu relation ze i kesang ze bambe ze chunane ’ngga de lei ze sa lei. Indiaram kedeime menai Pakistan kedeime kakge keleu zai kakebuakbe ting ge Indiaram kedei ge pebâm kekiebe bam ge mock drill ze du tew zai chirumak ze blackout ze du tew de lei. Zai namai keu kepeikeu zi 29 mai ge aize mock drill benai a blackout ze Pakistan kedei gu border ze deitau ze bambe state ramme ge ze tew ra kabe kau da kane leuse du cancel tew lu ze aize ’nchomai kepeikeu zi 31 mai dezaine tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize mock drill benai a blackout tew heda rabe ze pe gu state ze Gujarat state, Jammu and Kashmir, Punjab zai Rajasthan aibe state ramme ge ze tew heli gu lei ze kacheu de lei. Mai hegi gu marasam mane aigene loi gai ra de lei. Chunage tingsia zai tingrui ’nduâ ze bambe ziegene, electric gu problem ze bambe ziegene, marasam news ze hechu hegi gu teleu ra hangge daulak di di de lei. Kane leuse du ningnui haimena ze herai ti ze lun gai ra hangge kiam gai de lei, zai haimena ze kelum de lei.